Aqua gelasnya nggak ada, beli dulu. Botol aja 2. Itu minum ada jualan aqua gelas. Botol aja. Botol ya, Pak. Aku minum pakai teh hangat apa teh manis tawar? Itu Tawar. udah ini ya, udah termasuk ini beli. Iya, kalau itu pakai teh tawar. Iya, nggak apa-apa. Belum ada ya? Kalau ntar saya kasih tas saya anterin saya. Iya. Kalau belum ngomong aja. Oh iya, belum. Belum. Ayo makan Bapak. Ayo. Oh, mau montah dulu. Iya. Sebelum udah ini. Iya, aduh gede amat ikannya. Halo. Masuk ke vlog Bapak. Bapak, vlog Bapak. Bapak nggak ngamerain aku. Belum jadi pancingan siap. Tanya Pak, anak kita Pak, beli yang sabar. Sampai sakit nih mulutnya makan daging,